Mumba apano pali pachiopsezo changati cha Chilima. IMCP atha kumupha Mumba nthawi ina iliyonse, ndipo achenjere kumene aliko Mumba. Kagulu kamene kanapha Chilima kakhoza kuphanso Mumba, chifukwa Mumba kulandirani pano pa Lahiri KTV. Osayiwala kupanga like, share video komanso kupereka chiganizo chanu ku comment section. kumbukira mawu a Mkaka. Aheso wa Mkaka adanena kuti achakwera sangapange zofuna zawo oyendetsa dziko la Malawi. Adanena pa wireless, tidaona ka video sonkumayenda kuti sangangolamula dziko limwa iwo wokha, ayenekera kutengera zomayendetsedwe aboma ndi chipani kuchokera ku chipani. Sangapange zinthu mwawokha ayi, ayenekera kutengera zinthu ku chipani. Ndi zimakhanga ta achakwera pamene amakatengedwa kukhala president wa chipani samadziwa kuti muli ufiti wotani mchipani, kuti mwini chipaniyo ni ndani. Akakumana Satana anaona chenjoka mmene muja kuti mukawi mwene mwawina amutu simupanga zofuna zanu, muzipanga izi ndi izi, take it or leave it. Kodi Mkaka poyankhula mawu amene aja amazithemba bwanji, amatanthauzanji? Kodi anthu poamva mawu aja mudangomva basi kuti Mkaka watero? Wayankhula Mkaka kuti achakwera poyendetsa dzikoli sangayendetse mwa maganizo awo, ayenekera kutenga mayendetsedwe a dzikoli ku chipani, kusonyeza kuti akakumane ndi iyeyo kapena akumane ndi mkulu wa chipani kuti dziko liyenda bwanji. Amatanthauzanji kuti sangayendetse dziko la Malawi mwa iwo wokha? Ndekuti zimatanthauzanso ngati inu ndi ine oyo titakhala president wa chipani sitingayendetse dzikoli, titawina mdzina la Congress Party sitingayendetse dzikoli, inu ndi ine mmene ndikuonera kuti ndikonze dziko, ayi ndiyenekera kupita ku chipani kukatenga nkhaza. Palitu mawu akula, pali Satana pakatipa. Mumba adzatuluka MCP, Mumba adzatuluka MCP, and Mumba angodikira tsiku si wa MCP, ndi wa MCP koma adzatuluka MCP, sadzakhalitsamu. Mumba apano pali pachiopsezo changati cha Chilima. IMCP atha kumupha Mumba nthawi ina iliyonse, ndipo achenjere kumene aliko Mumba. Kagulu kamene kanapha Chilima kakhoza kuphanso Mumba, chifukwa Mumba akuonetsa kuti kamtima kachilungamo koyendetsa zinthu mwachilungamo ali nako. Ku MCP ko chimene IMCP sachifuna, andi Mumba timusowa, atisowa o asowa. Mumba ali pa chiopsezo takhoza kuphedwa, sikuti andadziwa ayi, koma zikutha kuoneka mikwiyo imene ili ku MCP pokhala nayo ku against Mumba. Chimene angachite nkumupha Mumbayo, sinjira inanso imene angachita MCP. Andi nzachionekere kuti Mumba ali pa chiopsezo, poyenda ekhapo posamulondolapo pamene angamuphere Mumbayo, chifukwa adzakhala pali yekha. Mumba amene ndakuluakulu MCP wena asiyiranji. Chilimatu munalibe munthu wa MCP nduna pamene ankapita kumaliro a boma amene ankakaona Kasambala ku Nkhatabe. Palibe wa boma amene akwera ndege nduna adayibweza. Nchimodzimodzi apa achotsapo abale awo a MCP pagulu limene limene ndi Mumba amusiyapo yekha, omwe ndi mmene adaphera Chilima a MCP. Mumba aziyenda cheucheu, azipange fotokopi asamamuone pamene ali. Wa original asamuone, azingoona wa fotokopi. Azipange fotokopi bwinobwino akhala ndi moyo, koma uyuyu timuluza. Itumbiko Mumba anthu a MCP sakumuonera kukondwa. Achakwera pomuchotsa pa unduna uja nkumpatsa unduna uja kunali ngati kumkonda kuti akumukhulupirira cholinga apuse. Mumba zimene akumpanga Mumba anapanga Achakwera kwa Mumba, umwe ndimene anapanganso Achakwera kwa Chilima.
kuthetsa milandu nkuyamba kumtuma pita uku anangochokera kuntchito ku South Korea anafikira manja mwa mikango. Mumba anadya moto poyenda m'mafakitole. Unduna wina agwengwe alephera wa mafakitale agwengwe alephera awalanda agwengwe nkupatsa Mumba uko ndikumpusitsa Mumba ngati akufira ngati kuti aine abwana apa ndikuti basi ndadya wana akundikonda kundikugwira ntchito kwambiri. Umo ndime anaphera Chilima Achakwera ndi boma lawo, umo ndime anapusitsira Chilima ndi boma lawo Achakwera. Mumbanso akumpusitsa munjira yokhayokhayo. Mumba amupanga ngati ka promotion cholinga akakonze zinthu lili bodza ati atase apuse azili ni bola Achakwera president akundikhulupirira. Atangopanga zimene zija pomutsintha unduna gwengwe kumuchotsa ngokhala munthu wamba. Mumba wadana ndi kuti adaniwo anthu onse a MCP akuluakulu akhala adani ake. Zikufanana ndi umwe zidachitikira kwa Chilima sizikusiyana. Mumba titha kumuluza boma ili ndi la fiti, boma ili la Achakwera ili ndi boma la mikango yolusa ya njala. Boma ili posowetsa munthu libe nazo ntchito. Mumba asamale asatase kuti andili apolisi a bodyguard ndikuyendera base yawo ya boma, cruiser ya boma afera limodzi. Ndege ya Malawi kumene tilikali zoshota za ndege popha Chilima sadayang'ane umphawi wa Malawi kuti ndege ina tikayipeza kuti anaphera limodzi nkuphwasulaso ndege. Ndiye Chilima Mumba ndi macruiser ali nawo afera limodzi. Ili ni boma loti limathana ndi munthu ndi kupha. Taluza achina Gadama, achina Chisisa, achina Chihana, achina Kanyama, achina ndani wina Otoni Chirwa mama kakumpoto ndetaluza anthu kuzapita ku Nchewu ku ndi West kuphatikizirapo Chilima ulendo uno. Chipani cha Malawi Congress Party sichitha kulibe mtundu onena kuti ngwa anthu umene umachulukira kukhala utsogolo kwa chipani umene mtunduwo sutha kuuza Malawi kuwalongosolera Malawi zinthu mmene zilili ndi mmene zikhalire sutha. Anthu ambiri amakhala ochokera Nchewu Mpoto madera enu sidikimiya taluza anthu angati kumpoto, taluza anthu angati kunchewu. Bwanji safako iwowa anthuwa, bwanji safako iwowa kumangofa Mpoto Nchewu Mwera muchipani cha Malawi Congress Party. Chipani cha Malawi Congress Party chimadana ndi chilungamo. President akakhala wopanda chilungamo sichifunanso anthu achilungamo. Ndidanena kuti muli onse amene takhala nawo mdziko la Malawi amene amaononga dziko zimakhala nduna ziwiri zitatu, zimakhala za mphamvu ni mphamvu zowonjezerapo za ku State House. Muone Chimwendo Banda ndi Zikhale Ng'oma mmene amanzuzira Chilima ngati si vice president kuti asefukira kumangocho. Chilima atakonzeka ndi convoy kuti azinyamuka anangolandira kalata foni kuchokera ku State House. Achakwera ali ku America ati musapite abwana apitako okha akabwera. Zinachitikanso ku Mzimba uku amapita ku Nkhatabe kani ukaronga kumeneko mvulaso Achakwera kulibe ati musapite kumeneku akabwana asapitako okha akabwera. Zikhale Ng'oma ndi Chimwendo Banda, koma Zikhale Ng'oma chifukwa chopusa amaona ngati kuti Chimwendo Banda ayi ndi mzake, iye ayi ndi mchewa kaya uyu amakugwiritsa ntchito. Achi Zikhale Ng'oma anagwiritsidwa ntchito adawataya. Chimwendo Banda ndi uyo ndi Achakwera apa right hand man. The evil deed happening in Malawi Congress Party, Chimwendo Banda knows. Chimwendo Banda amatenga azinzake kuwagwiritsa ntchito kuseliku ali ndi ubale wina ndi Achakwera. Ankaka ali kuti amafuna agwiritse ntchito Michael Usi kuononga chipani cha UTM. Michael Usi ali ku zimene anagwirizana zidakanika.
Mumba Vitumbiko mwana wa Vitumbiko Mumba ndiyena nosa Malawi muli apa. Nkhani siyo dabwitsatu, nkhani yachionekere kuti Vitumbiko Mumba they are going to finish him. Anamumaliza kale choyamba ndikukumbutseni apa. Azikhale ng'oma ali kuti akunkhata abetu. He is finished now. He's quiet. He can't say anything. They demoted him. Achithola ali kuti Vitumbiko Mimbo Mumba, ask yourself, what happens to Chilima? What happens to Zikhale Ng'oma? Chakwera pa convention adatijana adanena kuti ena amene mwaononga ndalama muona ngati voti yogwira kuti yogula kuti muwine ku convention kuno mipando mwauponda. Chakwera, he knew all the results. That convention was done before that day, and he knows who was going to win. They were what they won by before election, before Masankwaja convention MCP. Chakwera knew who lost, who won already before. Zikhale, Vitumbiko Mumba, they realized after. That's why they said, no, we are accepting what happens, the fate. And they thought that Vitumbiko and Zikhale Ng'oma, they are no longer on top, they are finished. Not knowing that Vitumbiko Mumba is on top. He chose to work so hard. He marketed himself. People know that there is a Vitumbiko Mumba. The lazy man, Zikhale Ng'oma, is down. He can't talk anything. Now who can hear about Zikhale Ng'oma? He accepted to be defeated, to be finished completely. He is nobody now. So now Vitumbiko Mumba adakamba alingalira anthu akufuna libe mukhale ndi moyo muta kugwira ntchito ya dziko la Malawi kuwathandiza Malawi without Malawi Congress Party. If you are blessed, if you are courage, if you are eager, no one can stop you. Neither Chakwera or Malawi Congress Party. You are unstoppable. On your own, you can do better. Without even Chakwera, without even Chimwendo Banda, without even Malawi Congress Party entire. All I'm trying to say it is be very careful. We are tired of crying, losing the people who are gigantic, who can make things better for Malawians. We are tired of crying in the name of Malawi Congress Party. When are we going to stop crying Malawi Congress Party, killing people? Since during Kamuzu regime, up to now, we thought Kamuzu was evil himself, but no. Vitumbiko Mumba ndiyo wa MCP, koma siyo wa MCP yayi. Anthu a MCP muchipani cha MCP amadziwana. Mainawo awira kusonyeza kuti siyo wa MCP, koma kumawu ndi chithupi a MCP wo apawo amadzitcha kuti sino a MCP. A MCP ndi apawo. Muli kagulu mkatimo kamangogwiritsa ntchito ngati anthu ngati inu amumba achina Gotani Hala, ndebu uone anafa bwanji Sidiki Mia. I'm talking to you, Mumba Vitumbiko. Do you remember, do you realize how Sidiki Mia died? In the period of circumstances, yonena kuti coronavirus, COVID ya mupa. Do you know what happens? I also don't know. But I can see something went wrong. Look what happens to Msoya, former parliament speaker wa nyumba ya Malamulo. What happens? They were expelled. Jessica Bwira can tell you more what MCP is. And you, Vitumbiko Mumba,
Do not relax. They are fooling you. Abao IMCP amadziwana. They only use other people from other tribe, other district to pull people to follow MCP. They have got their own Apao akakumana. Amakumana without you, people from Katabe Mzimba, from Karonga, from Chitip, from Mangoch, from Nsanje Chikwawa, you don't know the meeting which Apao akakumana. You don't know. They're even proud of that. Kuti chipani chinchatu nchaife ochewa. So Apao akamakumana inu yachiyawo atumbuka ankhonde asena amene muli MCP kutsogolo mmakhalako akamati chipani chinchatu chife wathuyu timsunge wathuyu timvotereso wathuyu pachichewa atu pamenepo ata nchawo achewa. Anyways, I've spoken myself, I've said my own. I will leave the rest for you to your brain. Awawa, when they are done with you, either you'll be useless, either you'll be dead. This is MCP. They don't recognize anybody from any district, any tribe as a power man on this party. They don't want. Ask yourself what happens to Siddiq Mia. Do you remember what Chakwera did? How many people expelled from my Congress party? It was jealous. Majority were from other districts, ku north and ku south. The moto mene waja iwe vitumbiko mimba. Kani mimba ka vitumbiko mumba. They will finish you. They failed to finish Chilima. They think that people, they are still chanting for Chilima. They eliminated him. And you, ka promotion kama udinda kukupatsako, be careful nako. Unyadirani pano pa Lahiri KTV pokhala nafe mpaka kusiza kwa video hii. Koma chomwe tingakupempheni pangani subscribe komanso share video hii. Pano timakupasirani ma video abwino okhuzana nkhani zosiyana-siyana. Koma ngati simunapanga subscribe, tapangani subscribe kuti zambiri zikupezani mosavuta.